Зарплатня у конвертах через термінал по типу iBox йде у минуле. В Україні обмежили неідентифіковані грошові перекази до 5 тисяч гривень. Фінансові операції із більшими сумами підлягатимуть перевірці всіх її учасників, як утримувача, так і платника. Мета моніторингу – з'ясувати, звідки взялася готівка та її законність. Нововведення передбачені статтею 14 Закону України про попередження легалізації відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом, і наверучинності із 28 квітня. Нацбанк уже розробляє системи верифікації особистості платників. Перехідний період триватиме до 1 січня 2021 року. Под этой идентификацией будут пониматься наличие как минимум номера счета или же электронного кошелька или уникального номера электронного платежного средства получателя, либо же заранее оплаченной карточки многоцелевого использования. А при отсутствии данной информации будет запрашиваться информация с уникальным учетным номером финансовой операции. Данное ограничение не касается коммунальных платежей, не касается до 30 тысяч погашение процентов по кредиту и других отношений как бы хозяйственных. Если мы говорим о том, что это там, сделка подтверждена другими документами. То есть, грубо говоря, вы можете купить чайник стоимостью там, или микроволновую печь, или холодильник стоимостью больше там, 5000 гривен, как бы, да, там, при этом не нужна верификация, потому что вы ее проходите там, у кассира же, потому что вы наличные деньги отдаете им.